Jadi di songoni mak dihamuna nama lo nami songoni dok ni hatanya maju nak kaninga mermula na uli alu jamang maju tua mata di bata gabi mama songoni mamuse di bagasa tikion ala adong do na mamulai ulaw adong na mangarencana ulaw dia sasahat na uli sahat na denggan pasahat majoma alu majo tua mata raja doho tuju sir na torok na dong dito kodong ni hutaw to gabe jarahor la songoni ma dihamuna parmona malonami sudena na di portibion tuhat taro na manot tuhon jala tuhat taro na mga rencana buita gabe taulahon jadi pa lualuh majo mang tua mata di bata turu mata na manggogomi hita sa luhut na di bagasa tikyon mau lihat mah dia mau napat dinami lumomi mah di bagasi tikyon ala nang mulai kami merliat lumomi mah di kami nama rumah tubuh nainggolan boru bere ibe bere pasaha mamang bay masok baya samar sobat tuh tomat taraja mula ho coba mula Bandungan ni mula-mula ko amang pati nami pasahak ma bay magodang sobaya samar sobah kami tu amat taraja tungonin mana tu situan atau trop. Maula tema dia muna pada nami. Di bagas tikioke. Asa gawe soni nama dua lihat di hami panggawi parhorasa. Bai ma di hami godang lihat asa mar lihat jo hami. Namar hawaranggi di bagas tikio.
Jadi